Ogola, you no see my head. I see am na. Na shuku, abi? Yes. Shuku, shuku. Yes. I want to prove to people that not, eh? You see am, abi? You like somebody dey carry oshupa for head. I want to prove to people that not every time weave on, weave on. Sometimes natural hair. Yes. Ah, but my one na true sha. You no too get hair for front like that. Only my front hair. I no get edges, but I get hair. You get for all those other places. I get hair. Wow. But your head small. Yes. E be like broom. E be like blow. That na why I dey always do full full hair. Most girls, sha, if they comot their hair, oh my, why you go see skull, skull. You go see different shape. Different shape and sizes. Oh, jaga ja. That's why I dey very, very proud of somebody wey I know wey dey go on low cut and you see the full frame of the hair. On the skinny. You understand me now? It's how we roll. Na so we dey roll. You know say this thing change the color of my clothes. E come be like say I wear suit. E be like say you wear suit. E be like say I wear trouser suit. E come be like say you wear blue jacket. E be like I wear trouser suit. Yes, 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 yes. I come conform. E no change my own. Yes, I know, you know. My own no change. Your own na black. My own na black. I come conform. You understand? Wetin dey write for the shirt? Something 12. No, leave the 12. 12, smiles. Yes, yes, yes. Smiles, yes. You know, we are bring them laughter and smiles. Yeah. And make sure everybody dey very, very okay for house. You understand me now? We love you. Welcome to Paddy Paddy Show. We dey very grateful say una dey always watch us. Despite our mumuness, una still dey there dey watch us. We love all of you. Thank you. We love you. God will bless you. Everything you have asked, you will get. Amen. Don't just keep watching. If not, the volume of your TV will not work again. Exactly. Exactly. So just keep watching for the safety of the volume of your TV. Exactly. Yes. Exactly. For your own good. Yes. Because if you can't change the station now, Titanic will just enter your parlor. You know say that time when we small, if my parents, they wan say, go reduce the volume. Now slow TV. Yeah. Go slow the TV. Slow. Now reduce the volume o. Go slow am. You can't go, you can't open the cupboard. Come find the this thing. Come turn and think, king, king, king. Chai. You come over, ó ti slow jù. But these days, they use your phone, they control TV. Now you use phone, normal mobile phone. Use your phone, they control light. Wow. You wan sleep, no go into details. Things have changed. Yeah, even the children of these days don change. They don change o. Yeah. Before you go send them message, they will come back give you change. Give you change. But now you send them message from there, they return your thing, they will carry the change comot. Yeah. They say, oh, you know, you just know how you suppose to do am. You know, no negotiating anymore. It's business. All right, welcome to the show today. Na Tuesday for inside the city of anywhere where you dey, except today China, all those kind of places there. Exactly. Today na Tuesday for where we dey. And like we talk for inside the city of Lagos yesterday, the traffic dey bad yesterday. Even people wey dey go back house, there was still mad traffic. This morning, there's still mad traffic. So I beg, we take God name beg employees, abi employers or ogas dem. Oga dem. Make una take am easy with your staff. Biko. No be their fault. Please. The traffic is terrible. Even if you get friend, be boyfriend, your babe dey mainland, you dey island, Yeah. and you na one hook stop. No suspect. Maybe when the blood is hot. No suspect, na traffic. No suspect anything, na traffic. Na traffic. You understand me Yeah. now? Because for that hold up now, people dey buy different things. Some people dey buy foam, dey buy pillow. Some people dey cook beans. Dey cook beans for there. You understand? Some dey get vacation. Yes, inside for the, no be small thing o. Some even dey do honeymoon inside traffic. Yes, for there. Some dey even born. Then, oh, no worry. Some dey even create pikin. The pikin go start school. No worry. For inside, if you see the whole, if you see the go slow and hold up, na two different things. Go slow dey move small, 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 small. Hold up, we just sit down, stand still. Then traffic, your own don finish. No need. You understand me now? Where you all look where motor dey go like park, a car park. Then they move. They all dey there. You go dey hear your guy. Some people fit even do party. You know? Yeah, now. You don't, look, they go comot food. Everybody sit down their car, begin do picnic. You understand? Na small thing remain say they just put one big screen, one place, buy popcorn, turn am to viewing center. Finish. They chop popcorn, they watch film for the hold up, go slow and traffic. So it's bad. Yeah. It's bad. So please, we're just helping you to calm down your nerves. Yeah. You understand me now? In other news, welcome to the show. Exactly. Let's go on a break. On a break. Yeah. On a skippy break. Real quick. Quickly. See, I be like, it suits. You understand? Ah, post. You know, women has plenty, plenty shouts. They enjoy am o. You understand? But na kpako they take do that thing wey they do so. You understand me now? So, my mother dey look me like that. That look na say, you no know anything for that. So you have to be professional sometimes. Okay. But una enjoy the video. Basically, the scream. Sometimes, Jeffo, Jeffo. Well done, my brother. Well done. Give us yarn the yarn, oh, jare. You know. Yarn the yarn, because Yarn. All right, yo. Welcome back to the show. Now, with Omo, this my voice, they work for me oh, sometimes. Who get am? No be me. Na you. Na you, my one. Na you get am. Na mistake. Na mistake. All right. You clean, clean it. Come on, that's for that plate. Yay! Kelebe, Ilega, Kelebe. You know, we are a brother and a sister, a boyfriend, a girlfriend, husband and wife. We are used to ourselves like that. Just tell me now. Yeah, let's go there. So, embarrassing this thing. Okay, make we just enter the matter. Now, this is my voice. Eh? They good, they good. I like am. They sweet me for ear. Okay, so this particular man, na middle-aged man, AKA is in his middle year. Yes, the man. Middle age. Na him dem catch am. Him name na Musa Ibrahim. Dem catch am for inside Lagos State, when around 2:30 for inside early morning, when police be intercept them. Dem dey cut rail of bridge to sell. All those iron, iron wey dey for bridge. Yes. God All those iron wey dey for bridge, dem dey cut am to sell. And the funny thing be say, they say, decide say when he come Lagos, like 2010, because he come from Fagge, Fagge dey for inside Kano State. Okay. So he say he come Lagos 2010 to come hustle. But hustle no come pure. Na him one of him friend come introduce am, say, "Come, let's be doing this thing." Now, he say Ibrahim, Abdullahi, two of them, dem go for Costain, by National Theatre No wonder. Now that I wan even mention just now. Those, e no dey again, no. All those iron no dey for that side again, no. There's still 10 pieces of aluminium bridge rails. Now, then they sell am to one particular man wey they call Alhaji Ibrahim for inside Ijora. Chai. They say they sell am for 7,000 naira per rail. Chai, 7,000 per rail. Yes. Now they don catch them. Well, now for when dem dey go, police go intercept them. You understand? The guy say, "Look, no need. I go talk true. Ma just tell una wetin dey." Chai. But I happy. I happy say they don gbab them. Because, you know, just now, say you no tell me this thing. I wan mention say e get one place for Costain side there, where all the iron don comot finish. You understand? If you just stand for there, they look down like this. And na bridge, oh, major bridge. Very, very, very dangerous. Very dangerous. Like they use am take dey make aluminium spoon and aluminium pot. They dey sell am for aluminium market. Hi, bad guys. I'm happy. Police, thank you very much. Say una intercept them. You understand me now? God bless all of una. Yeah. Now, we're just on our Obodo Oyibo gist. You see, that's why I like Mayowa the way she be like this. Even though this morning she dey tell me say some things don dey grow for her body. You understand? You understand me? I say, my girl, you are okay like this. Yeah. You love yourself the way you take be. God give you a body for something reason. Yeah. Person go love you the way you take be. Yeah. Anyhow, anyhow. Yeah. You get small head, your love of your life go love your small head. There are some people wey be say small head, na im be their forte. Na im be their spec. You understand? Some people like them big. Yeah. I know one of my friend, he's small like this, oh. He teeny like this, eh? But he like big, big women. And if you see love wey dey shower on top them, you understand? Some come like them slim. Yeah. So any way you take be, there's always somebody or group of people, or group of people that like your type. Wey like your type like that. So no come and say you want to do or say you black one kind of Except if e don dey make you sick. And even aside from weight sef, even complexion sef. Like, because I understand that some girls go dey bleach, bleach up and down. You understand? Love your skin tone. You understand? Love yourself the way you are. You are black, you are beautiful. Whether you are Fanta, whether you are chocolate, love it. If you are black, you are beautiful. Ebony beauty. You can be yellow and be beautiful too. All right? Bam. Now I don talk that one now. This particular woman, Claire Huxtable, 44 years old woman, Claire Huxtable, she says she big before, she fat. Original, her pounds before, na 350 pounds. 273. No, 350 pounds. Now she first get. 350. 350 pounds. Now she dey weigh before, she big before. You understand? So she come lose 273 pounds. She come enter 77 pounds, wey be 35 kg. E small o. Small o. 35 kg. You understand? She come say na because she just feel say she too big, say she wan enter three kpeku level, say she wan dey form modeling something. The way many of our girls dey do these days. You get me now? Say, but now, now when she don enter 35 kg, say now, say she no come like herself the way she take be. Say she just too thin. Say now she get health challenges, different, different things dey worry am. Before, before, say she be very, very happy somebody with her big size wey she get. My God, look at her. But now, see am now. Because she wan turn to lepa. E get wetin they call extreme dieting. Na im say she come dey avoid food anyhow. Now she dey scared of food. So now she don dey even fear food sef. At the same time, she come dey even fear her own life. Say now o, say she go advise any woman wey wan do dieting, say no go overdo am o, or say you wan reduce sef, no go over reduce. If the thing no dey challenge your health, leave yourself the way you take be. Now dem don even carry am go hospital sef, because the matter don dey, guys, as e be, don dey pass, be careful. So if you dey outside there wey dey watch like this, because this one go dey threaten her life now. Before she go dey say, "I don't want to be fat. I no happy." No, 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 no. She come think the thing now. Oh, yeah, happy now. Sometimes sef, I dey wonder wetin some women really, really want sef. You know, but, you know, say, you know, according to this gist, from wetin me I understand am, wetin happen be say she desperately wanted to lose weight so bad that psychologically she started to think that food na enemy. Now you get where you go reach now. You get where you go reach. She overdid it. Now she come dey, na me the over. What I talk? Extreme dieting. One apple in a whole day. Ah, if, ah, ah. Say she come dey even think for her mind. Say as I dey chop this one apple, people dey wey dey chop real food. Una no know wetin I dey do. Me, I dey chop my one apple. Now see where she come dey. So some people go say they want no be to slim down. No be say you must leave food o. You go choose food dey chop. No be say you go say I dey starve myself. That is killing yourself. Of course. Okay, so please, make we learn from our own story to take care of. But summary, love yourself the way you take be. Except if you are falling sick. Yes. And if you dey sick, look for doctor, nutritionist to Make doctor help you or nutritionist they go help you. Don't go and be eating food. Yes, yes. Anyway, enough is enough. I say enough is enough for the wise. A word is enough for the wise, okay? So as e be like this now, we are going to run on a break. You say, "My, I love it the way it be." You understand? You're my lepa girl. Eh? My lepa girl, lepa to sho, lepa to ba, lepa to. Lepa scala, lepa skinny, lepa. Ah. If you're a lepa girl outside there, just dance, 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 dance. If you be a rubber, dance, dance, dance. Love yourself the way you take be, you understand? Carry your skin, do like this. Hey. E dey rain everywhere. I say, Sisi, you suppose do one Ogbolo this Watch Me Weep song. Ah, you understand? Na true, no be lie. You suppose do one. Now watch me there. Watch me there. Watch me, watch me. All right, so you like play. This, no, this country, we can spoil things. Eh. I come see some boys wey dey try do that same dance. They come turn am to a Shoki. Eh. Shoki come enter, Shoki Bobo come enter somewhere. I go like this. Ah, ah. Hey, hey, I say, make una leave American dance for Americans. Now make they do that. They wan form say. But the dance sweet o. Eh, but no be everybody sabi am. No be everybody sabi, especially the shoulder movement. Eh, you know, if you no sabi, you no sabi, you no sabi. You no sabi. Yeah. Do this thing. Break a leg, break a leg. All I do read story. Okay, na me. Na you na. I don't know why they just dey give me thief, thief story. Yeah, because you are a thief. Wetin I thief now? No, sometimes you can still steal things the right way. As you do now, no be you thief for God heart. You understand me now? You are a thief. You are a robbery girl. If you're on that note, that's No, okay. Yeah, I'm on that page. On that note. Talking about thief, thief matter. So for inside this Catholic church, for inside Abuja, no be robbers, armed robbers, dem storm, enter the place, clear them of their Thanksgiving service something, pack all the offering, pack all the rice dem, pack all the gifts dem, pack all the drinks dem, everything wey they take do Thanksgiving, pack everything wey they fit lay their hands on dem, pack everything. Now, according to the parish priest, Reverend F.R. Matthew Kwagas, Hey. He talk say the robbers, they enter the parish after Sunday service and then thief everything wey dem collect for Thanksgiving. He come talk say during mass, that about 2 weeks after dem first enter the church, pack all these things, so dem enter again through one window, remove all the public address system dem, one Toyota Camry car and musical instruments. Then they move. I dey, some kind, I dey wonder. To me, oh, some people just know say they just dey carve their own portion for a burning place. You understand me now? Because like this now, if you go thief for outside, punishment dey. You can't go house of God, go thief something. Ah. Eh? Don't you? Some people, I dey wonder, they no get limit. You no get fear of the unknown sef. No limit. Say, okay, if I reach here, oh, you know that kind of fear wey you go say, if I go collect this thing, sha, God fit slap me. You know those kind say, God fit dey look me like this. Go, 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 go. Pa! You don't feel fear. You no get fear for your mitochondria. Thieving no good. Stealing no good. But have a conscience. Anyway. Anyways, I'm done. Anyway, for this particular one, now we leave the matter to God to be a judge upon it. Yeah. You understand now? Left to us human being, we don judge finish for my, me, I don judge finish for my mind. Because this one, na to me, get VIP ticket, go hellfire. It's me, oh, it's just personal. Anyway, Julius the Genius Agwu, comedian of the Federal Republic of Nigeria, one of the funniest comedians, one of the also comedians of the Federal Republic of Nigeria. Down, down low. Yes, you understand me now. So recently, now you talk about, why you dey sing that kind of song? All I did was sing Pepe Nazi's song, baby, go low, low, go low, low, go low. Sorry, Julius Agwu. Yeah. Now, recently, people come dey see him, come say him come dey get weight loss. I mean, say, come dey reduce, come dey shrink, one kind, one kind. But people no know wetin dey happen to am. But him come go do brain surgery. They come comot tumor wey dey for him brain. Now he don come back and he don dey get himself back. So recently, after a successful surgery, Julius Agwu now don come back, come do Thanksgiving party with friends and family for him house to celebrate life. Even former Rivers State Governor Chibuike Amaechi himself come there. Everybody just come together, come thank God for Julius Agwu life. Because like this, like this, we thank God o. Even me as a younger colleague to Julius Agwu, I dey still dey thank God for him life because life na dey more important. Oh, yes. Life na dey far, far, far more important. So we thank God for Julius Agwu life. Your years will continue. You go see your children, children, and devil no go cut your life short. Amen. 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 So congratulations to the family of the Agwus. Na our big bros. So congratulations to you. Biggest bros, biggest bros. So, all right. At this point in time, you dey feel my transition. You have to transit in a very gengentious something, you understand? Sometimes you talk, we wish them very, very good life. Gang. And you know, oh, you gotta notice that. Ah, you gotta notice that. You gotta notice say, oh my God, that thing. They go know say we have aged. Ah, Joe. Fine boy, no pimples. Ah, I love your swagger, I love your dimples, simple. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. No one can tell. Something, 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 something. Fine boy, no pimples. Ah, Joe. See, I like your swag and I like your. Yeah, yeah, yeah. Rubbish. Anyway, no, you know why they keep am? Why? Na my mama o. He say if I comot baby, I dey look my age. You dey look like pikin. I dey go, I come be like one small pikin. They come say, they tell me, they tell me this boy age, this man age. You go surprise. So I say, make I just near the real, because some people dey talk to me anyhow. Now I say, make I just say, you know, you understand? Just We are facing the same problem, but it's okay. You understand? Because I small. But if I raise hand for you now, if you see beard gang, you say, go know say she's not a small girl. Oh, come on. I do, I like, Nike made me by force like 2 days ago. Nah, nah, joke, nah, joke, nah, joke. I mean, I know say you know they carry things for that. You are a free somebody. Okay, quickly. Laugh the laugh. Maiwa, strike that pose again. Laugh the laugh. Maiwa, give me a pose, give me a pose. Another one, change your style, change your style. Another style, another style, another. Wow, wow. I dey feel them. Again, nothing is impossible. Nothing is impossible. You understand? Absolutely nothing. Any small way wey you go need to make yourself happy, make yourself happy. Too much stress for the world. Those children now wey dey see like that, na so they dey start. Before you know it, they'll come tell this story later, later, later. Say, you know, one thing, one thing. Before they go give themselves name. I five crew. Yes, or something. Crew go your days there. Crew go your day for back. So they get the complete band. You go dey pay them million to come sing for your event. They get the complete list. They get the lead singer. They get the drummer. Backup dey there. They dey whole. Pianist. The pianist dey there. The drummer. The drummer. Then that one I see all of them. Maybe na form the group. Na form the group. Maybe na be Don Jazzy for them. Wow. Yes, na you form everybody. But listen, they don't get dancer. They never get. They never get dancer. But you see that girl wey dey back, she dey in training. No, that girl na training. The small wey dey for near the keyboardist. Na she go be maybe dancer. Maybe she and her friend. They come go call their friend. Man, you need to come and be dancing for you people. I will just put myself for corner for that place. I'm a dancing. They come dey do, oh, yeah, na gegu. Yeah, na gegu. You like rubbish. You too like nonsense. All right, thank you so much. Follow us for Twitter at Wazobia Paddy Paddy. Follow the station on top Instagram at Wazobia TVNG. Follow me on top Instagram at Mayowa Lambe, and follow my guy, of course, at Ogbolo. And then on top YouTube, youtube.com/Wazobia Paddy Paddy. We love you so much. Thank you for watching. Have a fantastic day. See you tomorrow. God bless you. God bless you. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling. As we dey carry